Oyong! Ah. Sekan gong bandel né orang ngoyong masih majalan. Sing ngerti. Iraga jelema, jelema jelé melah. Jelema momo. Ngelah besik nagih dadua, ngelah dadua nagih telu, ngelah telu nagih pat. Ini, Bu. Kliab iragané berpikir bener. Peteng lemah aré gaé masih boros. Sangkala jani berpikir, biar sing ngelah apa. Apin liu ngelah, masih kompor melagatang sidori. Sang agon ngilangang usak otaké, banyak tenang guminé gitu. Aku udah ja ngelah, biar santak ngelah motor, biar kéngkén ngelah pasé, masih kompor melagatang. Ajaka angklung. Nir, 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 nalon, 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 nir. Plug ketong ke banjaré kali nemu lé. Iraga didian kos itu. Sing perlu berpikir pang liu, yang penting 1 kilo 1 hari. Do liu-liu, yang bas liu baat sing ngidang andong. Ija ja anaké ramé ke mula ke nyongkok, minum, minum. Tapi waspada, jangan kelebihan. Yén maan ngidih lebih dadi. Yén meli sendiri do. Aduh, dini waé kéweh berpikir bener. Sing dadi pulas-pulas matané. Nyak maman liu sampingé ben lantas sing pulas. Takon ke Pétruk, "Engké ci sing pulas-pulas, yén kalian pulas sama cicing lantas." Pétruk lemu sing ngerti to. Yén maman kalian pulas, sama aku cicingé. Iraga sing ngamah, cicingé ngamah, nah. Di butlahné mara nyesel to pelih to. Harus waspada tekén dedaran, tekén ajeng-ajengan. Aduh. Oh, engké. Ija tenang ja dini. Harus pang tenang jani. Apa harus didian ci tenang, cang sibuk saja. Atur waktu. Atur waktu. Yén alih sibuk kayang bangka nu ada gaé. Do magaé nganggon aturan magaé. Magaé ajam, pules ajam, meju ajam, manus ajam. Pang cara cang. Bener yén nge-WC ajam, apa amah koral apa amah to? Kan aturané jalan. Bener aturan. Yén soal aturan to cang do boreno. Kita jadi manusia bekerjalah seefisien mungkin. Cang do mengerti betul. Tapi ini gaé dia di puri nak. Awak memarekan jadwal. Kerja sama yang baik. Cai santai. Cang amah gaé. Cai si pang ngenah, pang menonjol, ci baé Pétruk ngeranteng, pang kéto. Cang sing kéto, nak orang wanteng, nak sing. Yén bo rarisang, Ida Dané ngajeng, cang ngajeng, no. Engkén, men. Ida Dané gotong royong. Lain, cang, no. Ida Dané gotong royong, lain. Bangka ci ben pidan, Mas, né. Hah? Apa cang bangka, bu sing tepukin cang apa? Ngaku kéngkén ja kenané ngomongan cang di bocangé bangka. Oh, ci mati. Lega, ci. Lega, ci. Ini sentanan ci kéngkén. Hah? Tuh nak pelih hidup sentanan cang. Oké, tuh. Ingetang san munyin ciné tuh nah. Yén pelih hidup, pang sing sengsara sentanan ciné. Ngudiang yo, ada gaé jumah ora asa pegaé. Berpikir secara manusia. Saya kéto, anu. Ah, kéto lah. Kéto lah. Wéh, kéto lah. Artiné cang, anu. Lagi pangalan tuh. Nek kéné cang, anu, cang pasing duka, anu. Né apa né? Bangsat ini. Mun kéngkénang di warungé sing ada bias cang kan ngalih ya lu. Apa né? Hah? Tidak. Amun jani dari lima Belog Ajum, jeg tuyuh ngawak. Raga harus berpikir Belog Ajum, dia nak bajang-bajang, baru Belog Ajum. Pang ada nang anteng. Dia nak mani-mani, bah, kutang Belog Ajum. Né ngaba nasi kéngkén maksudné né. Né, bocor pedak kesemberin nasi ngaba jani. Amah kan, ini sih bedak. Pang sing peliang kin kira lamun ada nasi sing amah né. Kanden meneh. Lu jawab, kan? sedikit. Lar. Semengan suba maan nasi. Nyén cing maan nasi? Pétruk. I Pétruk. Gelang kon beli nasi. Sing, sing. Stop, stop. Stop, stop, stop. Nah, nah, nah. Parak aing. Aing, cai ba cai. Ah, cai, cai. Eh, sing dadi nang utang-utang. Iki lho. Laut, lautan. Nyalip di tiang dulu. Nai. Dek itu nih. Ampun, ya. Nai. Ayo, nang pokok karo. Stop, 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 stop. Kalau ya, niki pencuci mulut tuh timun. Jangan lar, jangan lar. Nah, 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 nah. Nah, sudah, tuh. Bang taén, Gustinin nongos sing dolar makan. Lalu, nongos jangan dewa. Wah, wah. Bé apa tuh, Lar? Udah. Bé apa tuh? Bawi lu. Wih. Jangan, Lar. Cek. Ini betul rumah jangan-jangan. Gelap ngongkon. Nat lar, lar. Pang bestak basang sia. Ampunan duka. Nai sing. Parekan. Puniki tu, yén titiang alih nasi, titiang maju. Aduh, jam lain, aduh, dan mau koratan. Oh, lar. Lah, tambah itu. Panaké pang payu masih di rumah. Oh. Eh, suba suud tuh. Ampun. Seken. Bebetak basang sini. Panaké pang payu masih. Nah. Jani kéné, yén suba ci suud, mo tan tondén masak nasi, mo ci majalan, beliang cang nasi. Mana Mas? Nah, cai gé ngamah. Saté kambing ngambil itu. Nah, né apa dadi? Pang da seduk san basangé. Nasi mall mangkin tu. Udah. 50. Ci 50 tali. Nih, oh, sewa ojek lain. Nah. Ulamné ulam napi tu? Yé. Wewenangan kelapa, kadén bé céléng. Isin urutan. Nggih, nggih. Nah, saté. Yén ada isinin. Masih pelih di tiang. Nah. Eh. Ajangan, ajangin. Dagingin aja. Wéh. Wah, boya nasi, ci. Bang sing pelih né takona sing tadi. Lah, dia ngamah sing di balian dia. Ajangan. Urutan tadi. Nah. Lengkap itu. Nah, isinin sambal. Daging uyah. Isi. Amit dulu. Gaya beli nasi. Sajan dari beli nasi. Alai Pétruk bangé i dolar ngamah. Iba sing ngamah apa lemo-lemo. Tuh anaké Agung lo. Tuh marana Agung. Demen dini ngayah. Pelih sing duka. Demen adi nak Agung duka, dén begitu melaibin. Inguh tuh. Nasib saja. Penyesalan tiada arti ya senang. Tapi penyesalan tiada arti, dong bo. Nasin naké kebang nak lén, bé lék-lék to. Tuyuhé ipun, bé dolar. Monto, kadén jén lakar dukaéno. Béh, mah, amah, mu, amah. Béh, nasib raga, béh. Baca. Sang adiang né, apa ya? Kali ya deh. Iya, nah, iya, nah, hitung né. Waduh, dong. Jani balas dendam, Mas, ya. Karma palané sing makelo. Ngamah tabia jani amah lalah prajanian. Wis. Baik. Beceleng. Very nice. Is urutan. Ada, ada. Ada tulang, tulang, eh. Memeh. Kadén nak isi né tulang lekakné. Medak makan enak. Dolar, dolar, ama sing kénkén, ama baeng, ama atuin. Urutan, mih, adi kéné jané dia. Ajan, mula nasibé mula. Nyulung gedé né. Makanan né sing bergizi mau berarakan ya. Hei! Cicing ya! Bangsat ya! Hei, ngomong lagi. Tadi siapa cina saja? Nyaman nih. Hah? Nyaman. Dolar tuh. Dolar. Kena cilen. Kadung wanen sih. Yén mula ci wani lan, cang sing nyeh ke ci. Kéngkén kadén ané. Tunan dolar ngamah nasi né banget. Né kéngkén jang mapirian kéto, né sing cepok dadi. Nah, aku sing kéto, aku. Biar dikéngkén, aku kelawan, aku sing peduli. Nah. Mapirian di dolar paling demo paling males tuh, ngamah nasi banget. Iraga répot. Tidian mak gaé. Wani ngamah nasi. Bisa, Ji. Kadung wanen. Ayo. Ayo, kayak mana? Kan doang. Tua-tua miyagan. Nah, sing jangan manut. Léklék Pétruk manasi. Sing jangan aturan. Aja mati nasi lagi. Aja. Biar kadang nggak mau siapa ya duit. Bungut sia siapa? Susun nih, Jen. Susun nih. Susuk api? Susuk WC. Kan susuk kamu cek kejang, buka bidang itu. Makelo sang andiang. Disekat tali mi nasi. Senu dika malih. Banyak kan numas malih. Cicing, cia. Cicing aman sih nak mati. Menetunan cicing aman asin itu. Lu bang, ya polos ya. Ngencam lu kéngkén. Mara cang amat duang jokotan. Urutané duang tunggal. Kaplak kata. Cang tetep bertahan mara. Kaplak mekiut kata ngutah tuh urutané musuh. Kéngkén mau masak itu carané. Nah, ya. Eh, duh amah, duh amah. Eh, nyang lah tuh, tuh, tuh. Mun atuh ngamah kan ya? Ah. Aduh. Oh, aduh gitu memunyi nih. Kan raga pelih. Basang gedeg sing ngidang nglemuhang munyi. Gitu, nak ngomong. Ampun ya ulian aja. Matur sing bisa. Ngelek-ngelek ati. Masak, aku ngamah. Aduh, rayu nang aduh. Gitu nak carane pang manis ta, Bang? Raris ngayu nah. Berarti nolak mesti nyak jalan. Dijang nah. Ama, ama. Nah, gitu kan demen atine. Idongan mesti nenang. Nah. Atine cang Basang layah matenang to. Biasa munduk kéto. Bé. Cai betikin ngamah bé. Awak bo mengandung kolesterol, ci, nah, nah. Mah. Wah, niki, niki urutan niki, Jor, Jor. Ayo, Jor, nih. Ayo, melang, makan. Géngkén, kata nenek. Hah? Untung lah. Untung ah. Cang nak polos ini, Cang. Tawang ci, apa ngranang nyak polos, Bagong? Apa, nah? Ini sucu ini. Yang ini apa? Abul jani né. Saluk né. Amah né. Yén bani gedeg amah cang dadi pejuna. Héi. Oleh gaé né. Pasti. Pasti. Wasiatné ikhlas rasanya. Eh, Lardo. Ya. Ci dadi apa? Dadi apa, Ci? Dadi apa? Yang aja mapeta lén-lén, kan? Hah? Dadi apa, Cang? Adi Cang takonin adi. Kadén ci dadi parekan. Dadi parekan? Nggih. Kéngkén tuh ada dadi parekan. Ingetang dong. Ngelah bener penguna dika, ngelah. Baru ada nasi léklék. Ada nasi amah. Kéné-kéné joreng ke nanang ci. Oh, cuma. Ramang ci mula mereka kéné. Tuh, den kena. Makin mun. Ya ada nasi tuh léklék kok, ya ada batu léklék. Nah. Nah, tuh, ini jadi sapu nasi, patut nih, nah. Nasi sing bener léklék, léklék ci. Hah? Cai bener ngamah tuh, kadén gelang riun. Eh, cai ngamah tuh, kadén gelang ngamah tuh. Eh, bangsat ci. Oh, tuh bangsat, koné dok kéngkén kadén nan. Siap. Nah, ampunang duka tuh. Ampunang duka. Yang semengan bener mah bersih malu. Bersih ngampat. Coba pragat mara ke perantanan nah. Mes. Oh, pang gitu, nak ngerti gitu. Nyén tuturan ci. Nyén tuturan ci. Ci. Men iki dolar sana. Ci sing den megaé. Eh, jangan makalukan di perantanan, bu, iya, perantanan. Jani kéné, sing peling cang ci. Kalau malih rabin cang, kijam lali tuh, nak lengan-lengan. Oh, kénten? Rabiné. Oh. Ngomong istri ya. Orang gelah ada di taman. Nggih, nggih, nggih. Batasané masjid orang kéné, cang kéweh ngajak ci kéné. Dija ada berah, sing ngomong-ngomong ci. Batasané mabungut orang ci bisa ngomong, ibi nocang pong-pongané mabungut sing ngomong. Pong-pongané sing ngomong? Sing. Wih, ci ngomong. Ya kudu ngomong, munyin pong-pongan, munyin cai. Men cara ci tutur sesai dija-dija. Batasané mabungut di guminé bisa ngomong. Batasané masjid bisa ngentut. Tonggoké tari ja ngentut. Ih. Pelih munyin jangan tuh. Dija benehné. Batak mabungut bisa ngomong. Ah. Ya sing mabungut ujang, ya sing bisa ngomong ujang mabungut. Cang. Apa togok siap kéné ané ngaturin banten mamunyi. Berarti bungut naké mabanten tuh munyin togok. Nah. Batak masjid mula ngentut. Ada nas ngentut. Maya saja masjid. Cang sing ida-ida, man togoké ngentut tepuké ci. Tan pada togok deh itu anjay. Itu ada tepuké cang. Tugas ngentutné ci sing itu. Nang jeg pulas sing sampe togoké, sing ngentut ketok cang. Apa sing togok ngentut, ci ngentut. Mun batasan, cai ngorang batasané mesong bisa ngentut. Ané batas mabungut bisa ngomong. Né masongan cara jangkrik hidupé. Nyén? Cai. Oi. Cang hidup cara jangkrik. Nah. Kéngkén jangkriké? Jangkrik pules di nut-nuté. Maman ciné padang. Bu. Bu. Oh, yén aget sing ada ujan cara jani sasi ujan-ujan desa. Begitu? Anyudanga ci, teka bébéké nyosol iban ci. Jangkriké. Jangkriké. Lén cang. Woi. Hidup. Ija hidup ci? Umah matingkat. Woi. Pulesan cai, kasur ané nyot-nyot. Nyot, nyot. Spring, spring ada. Hah? Spring ada. Ah, begitulah. Nyot, mabading maklenyotan, bilang gading maklenyotan. Galengné, galengné apa? Galengné pang tawang ci. Oh. Mapurada tumpuk 11. Wih, aduh. Gedian galeng kén ukuran ciné, né. Ban liuné ngelah. Matumpuk 11, cai. Tumpuk 11. Telu mula di ngelah tumpukin 11. Pecah kéné, amongkén cici ngelah, amongkén tumpukan galeng ciné, di bangkén cici carang dadap galeng ciné. Misi pipis lah lima. Angkelo ngatenga. Nut, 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 nit, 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 nilur, nur, gablur, cong. Galeng 11. Mapurada. Cang orang ci jangkrik, nyak, cang. Jangkrik kelemah kepeteng mamunyi sing kenyel bungutné. Adi bisa sing kenyel bungutné? Tari bungutné mamunyi. Men apané? Kampitné. Duh, ya kéto. Sing cara bungut cai, lén anggon mamunyi, lén anggon ngomong. Berarti ngertian jangkriké tekén cai. Cai aku sing ngamah bungut ciné masih. Aku ngomong bungut ciné. Yén jangkrik di munyiné, kampitné munyi gi. Bungutné prai bungutné gi. Lamun nak ada semut apa gi tot. Gila megi gi. Yén ci lén. Kalang jangkrik ki. Mamané masakan Padang. Oh, yén aget masakan Padang. Padang apa amaos? Jabu Padang daun piduh amaos. Padang apa yang penting sing meli. Ya apa ci maman ci ya bé tutu. Bé guling. Tuh ama cai. Yang jangkrik kanggo tidak menyusahi diri. Apa ja ada sampingné kéto ama jangkrik. Yan. Jeneng ci ratu di ngedel sini kéné, engké cara kacanging kéto. Ada kacanging di telabai itu. Mungkin akané anyudang ya goblek, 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 goblek. Suéca widiné ada soték anyud plot. Oh, cang ala kacanging. Dia kacanging no cang jeneng gini. Nah, ke ala kacanging, cang anak cara gending alar. Da ngadén awak bisa, da pang anaké ngadanin. Cang sing ngaku-ngaku cara cai. Oh, kéto. Cang sing ngaku cara cai, apa artiné sangkal adan cang? Perak. Apa artiné itu? Perak, pemuda pilihan rakyat. Dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat, menghibur masyarakat Bali. Dolar. Apa tuh artiné? Cai ngartiang tuh. Cang. Yén cang lén artiné. Kéngkén? Perak. Peranakan raksasa. Yang ngartiang iban didian cang betara nih. Dadi mamunyi dadi. Tak bebas mamunyi jani. Cang sing aku. Apa bukti jine? Eh, cang. Cang sing jo. Né ada seko genyek takonin. Cang lah pegaéné to. Oh, cing urukan. Ah. Apa sing cang urukan, ada pengurukné Longgong adané uli Semiran pang tawang ci. Utung urukan. Utung urukan. Oh, ngelah ci ruang. Kéngkén ceritané, kéngkén ceritané? Ceritané. Siap. Awak sing penguruk, amak sing ruang, ping pindo ci orang siap taruh guna. Kéngkénang awak bungut tebal. Cang mau ngerti ké seko genjeké. Kéngkén? Paling-paling beliang ci nasi. Pamudan nasi jenggo beliang ci. Nah, ko beliang apa? Beliang kapung, beliang ci répot. Cang bisa ngatur. Nah, anci ngatur. Nor, nor, ner, ner, nar, nar, ner, ner, nor, nor, ner, ner, nar. Cak! Cai jelema buduh. Awak buduh doh bakti ngatur timpal ya. Adi kemu pesolan mengudek. Dia cai jelema buduh. Nyén sing buduh? Cang, cang buduh. Cang kéto. Ci buduh masih. Né buduh masih. Adi bani ci orang buduh. Onyang buduh. Adi bani ci orang buduh. Sing buduh udah mai. Sirap di puri mentes. Gumi ya sing atur benak buduh sing luung. Oh, pang ada buduh. Sangkan ada ketekan buduh sebut satus. Ada buduh melali. Ada buduh nyuling. Ada buduh ngigal. Ada buduh ke kafe. Ada buduh ke Pokoknya buduh. Yang kita sing nyak kalah, Cang. Lah. Pokoknya ya onyang buduh. Nah, ini gini. Jadi gini lah. Iraga manyama ajak dadua, mula jelék melah ajak nyama. Oh, mula to, mula. Jani kéné. Nggih. Mapan. Adi lén angin besu dini, api ketu ni. Apa kar hujan angin ni? Hujan angin sing bisa benang ini. Pang, pang, pasti. Melang. Melang, melang, bersih-bersihan, bersih-bersihan. Jati-jati mula cai wanén. Ya, sing wanén. Apa tanjung kita? Kancut. Lawan, Lar. Kebatek waké nanjung kancut, cai milu naké nanjung kancut. Lawan. Milu sing manduman ya. Sing geginan ciné to. Oh, gitu. Sing gaén ciné nanjung kancut, mawinan sing bakat-bakat ci kancut. Lawan, Lar, lawan, Lar, lawan, Lar. Oke, lawan, Lar. Ngelik matané. Dia sing ngelik penon. Dong idep ciné saja-saja nangtang baya. Lawan, Lar. Kapining rakrian mapati agung. Yén Gusti bani, tiang bani. Nah. Wéh, sikat, Lar. Uli sekat jani. Kraos jamané merdeka. I Panjak bani kapining penguasa, bani kapining para pangabih, li dija tekan pemindah. Sabatang terus, Lar, sabatang. Ya. Sabatang, sabatang. Begitu kendané gelem-geleman. Apin gelem di gedeg basana gedé sing gerak. Mara tengil-tengileng kadén ci waké sing ngelah jurus anggon waké nenang tenas ciné. Nas ké ketenang. Nas, nas kena om gelit. Ketagihan kéngkén. Apa? Awalah. Bang waké tenangan Sutan Suci nasinya. Nyén kadéna, nyén kadéna ngurukang pasukan ini. Gusti, sing dadi majalan nyot-nyot, sing lén nyot-nyot. Pang harus nyot-nyot kéto majalan. Do madan nakeh lah. Do kéto nakeh. Oh, iya, nang cak ukud pati. Cak siu pati, nah. Majalan di pokok gini, gini. Ini nawang nak hati. Dong idep ciné pang kéngkén bena majalan. Pang ngelah wibawa prabawa patih pesu. Ada patih nyelisih not. Tapi cek cagor teras. Lawan lar. Aduh, cek lawan lar. Lawan lar. Bahasa madan takeh patih. Pang ngelah amek, pang ngelah tangkis, iwasin. Duh patih iwasin, no. Kénten takeh patih. Takeh. Ci nak ngudiang angkab-angkab dori cara dongkang pentil. Patih matalang taring, idang majalan ka kéto. Nah, coba mau burung anong karung, Pak. Aduh, patih burung anong karung. Oh, kéto lho umpamané kéto. Sajaban iya lah setengah. Tuh, patih anong karung. Né madan patih sembakau. Apa nu patih sembakau tuh? Nawang patih sembakau. Apa né madan sembakau? Sembakau selem badeng kotot. Yén cai lantas, ci madan perak cetu. Wéh, Toto, malah ada. Duit kéngkén. Awang ci cetu. Perak? Cenik tua. Luan, luan cenik tua. Awak dadi parekan da pas liu nyemak gaé. Sod di puri menék nyuh nang korbah wai kéngkén kal ngedénang iba. Macam ngomong misi nyagur pedone. Kéngkén ngomong misi nyagur, ngomong-ngomong benar-benar ijelan. Wah, ijelan. Dong dijelan, dijelan. Udah ngelus baju, ha? Udah. Jangan ngelus baju. Hah? Ongkep. Unang akéh Gusti duka kén titiang. Hah? Gusti nu titiang. Jatiné pang pesu gegebras bayu. Kemudian parekan sayang buka cai bajak dadua. Inggih. Bakat pedén pelih bena tona. Betul. Cai bakti kapin bena, bena masih suéca kapin cai sing sanang ada né madan pedih. Yén Gusti mangkin pedih, perusahaan titiangé nyemak Gusti. Perusahaan udiang lah. Iya, dong sini hotel. Sing di ngajak. Bakso ajak Bali. Oh, cing. Cang nganang itu. Nganang. Nu jani ajagang Baliné. Dur baksoné ci pulas. Bah. Men nganang gitu. Motrek kan. Oh. Ngoyong panguniné kan Baliné. Ah, bakso ajak Bali, benap. Tempatné. Men kéngkén né. Tempat. Dija tempat bakso ajak Bali buka satuan ciné. Di Renon ada. Di Renon, di Renon. Oh. Ada aja toko ngabuk kleneng. Drika ngelodang awanang dék, drika bé guling, bé guling. Bé guling siap. Aukot, aukot guling. Pada guling asibak sereci. Coba ngerti lah. Kén bakso ajak Bali bé guling. Nasi jenggo bé guling. Né madan semeton cai krama Bali suba madan éling kapin ngraga. Nggih. Tong udiang raga di guminé padidi. Sik tongos iraga lekad, iraga sing berkarya. Kalah lantas kén jatma dura negarané nog-nogan teka ka Bali. Jani cai kéné, matur ci. Ida dané penonton sira kayun madagang bakso. Siap, tiang emang romo. Tiang emang bakso tinggal madagang duén. Sing bisa pocol. Bakso ajak Bali pun. Ajak Bali. Ngelapor ke tiang. Lah ngenah di jaja. Nyén mending ngelah usaha gitu. Pang seken-seken ke Baliné. Nak raos seken né. Iya, seken. Seken niki. Ida dané sira kayun dagang bakso. Begitu? Mangadep deh sing bisa pocol. Kéwala mangadep sing bisa pocol. Sing bisa pocol. Tiang emang modal. Ayo, sing ada, sing ada. Ajang malu nang amuné mangkok malu. Hah? Bos malu berago ngajang. Nah? Ada aja meli adep, sing ya sing. Iya. Iya, bisa pocol. Wah. Sajan ja pragat mabatis bébék nyaman cai. Nah, ya. Tungdiang tu satuan. Nggih. Pamekas cai ngelah né madan swadarma. Nggih. Nabdab para wira jurit né. Oh, nggih. Men kéngkén suba siaga ban cai. Tes, mun tes. Tes, Gusti tes. Yén tiang nyatu bes liu-liu pelih né. Nah? Oke, Gusti tes. Mawinan bangunang pasukan cai né. Pasukan berdiri. Berdiri pasukan semua. Jangan loyo. Pukulan yang pas. Da maradu musuh melaib. Sing cocok, prajurit cocok. Cara mukul gini. Mat. Awas nadi sarang seneng. Nyén sanang seneng menyap beliang kalting deng. Atau bakso ajak Bali di alia. Besuk ke kanan, tolak bendera. Hut. Tendang T kiri. Hut. Kejar kiri. Hut. Hut. Naik. Hut. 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 Siap, kiri, terus. Stop. Nyén penguruk nenek mara sing cang pesukan serandang sereneng. Waduh, perak kéné jo bani. Maksud sandang seneng gini. Oh. Di hadapan umum, pang ngenah ngelewo. Asal ada musuh, tidak mundur. Siap tempur. Tiang taén malatihan gini. Melatihan apa sih, maju kiri, maju kiri, merotak, wék celananya, wak. Dua kebutuhannya. Har? Ya. Bener jani bakal nyiagayang pasukanné. Nggih. Cai bareng mang apa-apa. Nggih. Latihan. Siap. Kurungan. Udah, cai ngomong siap, Bang, mesti siap kurungan. Men, men. Eh, perintah kén pasukan sing dadi cing awang-awang. Siap, pun. Cek cing tengil-tengil jiwa. Iya, siap kurungan kan gedé. Yang siap cenik ya, gedé bidik. Eh, tengil waké. Oh, iya, iya. Dan pasukan. Siap. Siap kéngkén maksudné, siap melaib, siap mundur. Bener nak nyeh ci masaut bin lahar. Oh, ton, ton, ton. Ulangi. Aja pasukan. Nungi dia menyah. Siap istirahat. Gerak. Ada. Wéh, jadi siap istirahat. Mi. Belih komando né. Belih dah. Bangun, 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 nunggu komando lengah né. Ayo, ayo. Benah né kéngkén lah. Siap. Yén apa jurus yang pertama? Oke. Dia siap istirahat. Untuk yang satu ini, pasukan yang paling ponal, paling cepat. Tes. Sudah makan? Belum. Hah? Bagus tuh, bagus. Cek menjatuhkan martabat pemimpin. Iya, belum dua kali, belum. Sekali sudah makan. Nah. Siap. Ke kiri. Cuman nyanet jagut Gusti bisa di padang galak kulung. Ajem-ajem Gusti mara lemuh-lemuh kadén apa kadén né. Belih tuh. Ada unduk té kiri batis kenawan. Bener sing nawang ilmu bela diri bebelih tuh. Alih bener né té kiri. Oke. Hei, siagang né. Nggih. Yén kéngkén beneh né, yén patut bang makan, ya makan malu, pang seger bayuné latihan. Nah. Saudara-saudara pasukan, istirahat dulu. Makan. Istirahat, makan. Cai dadi pemimpin bocah. Cang kan ngorén ci. Ih, cang ngorén ci, cang mau nawang. Nah, patut lah ngaji di ala patén né. Pasukan siap. Tolong cari tempat masing-masing. Artinya istirahat né. Hei, ngoyong né di tempat dén. Oh, gitu. Siap-siap. Kalau ada musuh, lari. Artinya bener jani bakal ngajak pasukannya ngoyong malu istirahat. Nggih. Mangkin Gusti ngenterang mangkin. Gayanya patut tukang, tukang. Nggih, nggih. Terus, terus, terus. Istirahat. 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 Kembali ke tempat. Jalan. Yén namune-mune. Ija alih. Ija alih sing maan. Sajaba dini. Wéh, stop. Wéh. Kan gong ngerti apa sing ngerti né? Ba tawang pragina gelem-geleman saat kéto bang tabuh. Ba tawang gelem tabuhné layu dah ké bang. Dia tabuh sumangat bang. Yén sing tuutin bes pragina. Yén tuutin majalan sing idang. Sing berpikir. Adéngang, adéngang. Adéngang. Nah, muni-muni kan, Bu? Kita mau olahraga pagi ya. Melang, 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 jalan. Unik betul. Wéh. Awak berat dong, aku sepatu baat, pakai. Engké to golos sepatuné. Siap. Ban ngilik kén ansrété. Gedéan sepatu? Sing gedéan sepatu. Nah. Goloh. Berarti cendikan bais to? Hah? Cendikan bais. Gedénan sepatu. Pang kéné kelemah bisa memunyi. Bén gedéan, bén cendikan. Wéh, aéngan kenapa? Sing notang apa ja peteng libut né? Lar. Nggih. Yén kaluas indang-indang mameteng, dong ngléklék nganggon kaca selem. Apa not? Pang sing not, Bo. Yén bo sing not, bedik sing ada jejeh. Oh ya, bo sing not. Oh, ada lipi majalan bo sing not sing jejeh. Oh, yén sing not kan sing jejeh. Sing jejeh. Sing lah né ada lipi kan sing jejeh. Bener sing not. Oh, ya sing not, bo sing ada not lipi kan sing jejeh. Sing jejeh. Apa ada sing jejeh? Cang sing jejeh amen nganggon kaca apa amen sing not. Cang sing Bener sing not. Oh, ya sing not, bo sing ada not lipi kan sing jejeh. Sing jejeh. Apa ada sing jejeh? Cang sing jejeh amen nganggon kaca apa amen sing not. Cang sing jejeh nganggon kaca apa amen sing not. Benehang ja bungut ciné ngomong. Jeg sing beneh-beneh ngomong, Ci. Cang sing beneh ngomong apa cai sing beneh mamesuang munyi. Yén pelih ngomong, yén uli cunguh pesu munyin, cai mara pelih. Né kan uli bungut lo. Kénkén ajak. Eh, wéh, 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 wéh. Eh. Da jorok-jorok kéto. Kok dadi seniman. Nyén jorok. Ci? Ané kén madan jorok. Mento ngas-ngas genit to. Batas naké megas-gasan orang ci jorok. Bedi di depan masyarakat ci ngas-ngas kéto. Da cang kétang sakité kétang ngléklék diop naké liu pesu sakit. Tunian ya pesuang sakité kan sing tunian gas-gas cang. Jani pesu kan jani gas-gas. Kénkén ci ajak cang. Jani kan kéné carané, yo pang genit ilang, pang sing jorok, yén malu genit, dori gas-gas. Sing ngerti kéto. Anggap aja bu ngas-ngas malu. Oh, yén genit dori. Yén makéto lah ya bahasané. Ja yén tepuk nasiné ja gelakan anggap ngalih nasi. Jajan. Lar. Nggih. Lar. Eh. Ngudiang alih gaéné jani, Lar? Apa? Ngudiang alih gaéné jani? Ngalih gaé répot-répot. Gaé alih lu lengah, Ci. Amen ada gaé plaibin to dulu. Nyén ada ngalih gaé, lemu lengeh to. Cang sing repot sing magaé, nak magaé. Asal ada gaé plaibin cang. Ada nasi, mara alih. Otak jalan terus. Oh ya, ada gaé plaibin. Plaibin. Ya, ada nasi amah. Amah. Oh, yén kéto nasiné bisa jalan-jalan né. Dong, amah nasi jalan-jalan terus si jinggo dong to. Oh ya, nasi jalan. Oi. Jani kéngkén carané iraga. Iraga hidup di kota. Sedikit bicara banyak uang. Udah alih gaéné. Dadi préman. Oh, masih ngalih gaé ring cicang. Dia dadi préman kan ngalih gaé. Cai matakon dadi gaé kan. Oh. Kan cai udah gaéné gitu. Dong orang udah. Udah, gitu nah betul. Udah. Dadi préman. Dadi préman. Men kéné cang beri gideg dadi préman. Lengeh pilihan, pilihan. Ané beragan kén cai kéto. Doni mokoh lawan. Né préman sing ngotak né. Asal ada orang mokoh né ke préman né plaibin. Oh iya nah. Amen ada dua beragan kén cai, dia mara. Ya. Damang ya. Oh, yén beragan kén cang lawan. Damang ya. Nyekin bahasa kéné. Dit. Oh, nyekin. Yén gedénan kén cang. Plaibin. Kan sing préman adané to. Penakut adané to. Udah penakut lagi. Mun mara gedé plaibin cenik plantigang timpalé. Oh. Itu modél-modél ngitung-ngitungang timpal. Dia gosék timpalé makejang. Oké. Yén dadi préman sing mangko ngitung nyén-nyén. Oh, kalau tepuk sapu. Sapu. Apa tepuk sapu? Sapu. Asal bo tepuk. Sapu. Ya, amun takaheng. Dadi préman. Yén ci yén dadi préman, kéngkén potongané yén majalan dadi préman. Préman? Harus serem. Oké. Yén ci sing serem kéné. Kéngkén. Resem. Apa kan? Ah, itu préman. Wah? Itu préman. Oh, gitu. Oh, igis lah di ngomong kéné. Kisi tang nas. Ngoyong, beli ngoyong. Né bang rokok. Ah, rokok, raga dah. Aja ngupahné tuang duén. Koné liwat, kéngkén né. Oh, halo dadi préman. Halo. Ya, batasané cenik, mara gedénan gerak. Batasané gedénan plaibin. Amen pelih ngomong jagur, ané cenik milu tes nagih nyagur, kudiang cang. Masai tes prémané cara cang né, beragé. Dis préman sing ngerti, cai. Orang pilihan né beragan kén cai, ada né masai alih adi. Men makejang prémané macenikan kén cang, adalah saya cara cang. Patuh awakné cara cang. Iwasin jeneng ya né, gelem-geleman apa kéngkén? Pékéwah dadi préman. Ngiwasin macan ngiwasin nak majalan. Ngiwasin berang. Harus préman waspada segala macam. Oh. Sing dadi ngulah-ngulah sih. Harus jaga diri, ilmu harus diulah. Oh, cing liu lah ilmu. Wah, petang dasa lah ilmu. Méh sing medaya. Harus to. Kalau ilmu cang. Apa ilmuné? Bakti negara. Bakti negara. Sari manis, eh, sari manis. Sari murni, sari manis. Coba kita. Cakra geni. Cakra geni. Pokoknya segala anu to, cang tes. Wah, ilmu medugdug di basang. Dong basang ciné né ilmu deh né. Ilmu kejang. Ilmu kebatinan ini masih. Oke, ilmu kebatinan. Batiné engké. Beli jelema orang dirasa. To ilmu masih. Batinan. Begitu tes aja itu. Kéngkén cara. Dolar, tolong tes sekarang. Keluarkan ilmu ke saudara. Ya, tahu. Oke, Bos. Itu ah. Ini ilmu cang. Ngunci badan harus ngunci basang kuat. Pia. Ngoyong, ngoyong, Lar, ngoyong, Lar. Gedé ilmu ciné gedé, ngoyong, Lar, ngoyong. Pang kéto ya. Ija bani biara mongkén gedén musuh bujeg dom dah sudah. Begitu tes aja, men. Kéngkén. Mun uang batako ada sih. Carakan batako 10. Agono némok to. Agon ngetés cang. Oh, kadén cang agono némok, bener. Medugdug batako ada sih né. Tés cang. Srét. Puak, lima lung. Langsung ke sanglah. Pang kéto mara préman asli to. Sing dadi guyu-guyu dadi préman. Jani munduhang batako 10. 10. Tak, 5 long. Sing buka 10 long. Sing ada, mungkin kuat prémané. Ah, mungkin kuat kekebalané. Li pasti 5 long. Foto wan kedi kuatan limoné, wan kedi batako 5 long. Nenen. Cas, 5 long langsung ke sanglah. Ke sanglah ini ngudiang. Megip. Awak. Sada baru kita téh sama awak sing sakit-sakitan to nagih dadi préman to. Kéné awak beglayung-glayung to. Angga mungut sini to. Aduh, préman ngeraksa kencing manis. Oh. Kencing manis sing ngruang préman, ah. Kena ini bang préman sing berpikir apa nih? Oh, kena bang préman. Wow. Raga ngalih gaé to pang aluh, kéngkén cara bicara raga pang usong agén. Oh. Usong pis. Ada dagang canang, dagang canang nyeken malu. Yén dagang canang nyeken nyén daging pis. Ini daging pis kéngkén ada dagang canang nebut lah canangné kéngkén. Oke. Anu nu canangné pang malu. Oh, daging-daging pis. Daging pis, 5.000. 5 ping 200 kuda to. 205 lah. Nah, to mutu to petawang ki liu to kéngkén. Ya cang tutin. Untuk cang nén. Jani cang melajah lu dadi anak buah Dolar, dadi préman kan. Nah. Ingetang san né, nyén pesen cang né, yén cai dadi préman, ané beragan kén cai tongosin. Dén nyemak ané mokohan kén cang. Oh, ané beragan kén cang. Beragan kén cai. Dija laku ngalih gaéné né. Ke pekan-pekan. Oh, ke pekan. Jangan oh gitu kan. Di pekané. Di pekané. Oh, kafe-kafe. Oh, gitu. Itu tongos préman. Itu meretis-meretis sebab itu kan. Meretis-meretis apa? Dia pegawai kafe nih. Wertis ya. Wertis. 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 Nah, nah. Ayo berangkat. Yuk, berangkat. Kayaknya ngomong sepatu prémané. Jangan sing ngidang nutup ci sepatuné goloh, jangan kejak sepatuné, sepatu prémané né ketanya. Oh, itu tadi. Ini bukan salah sepatu.